Kakalakhe. Khawusho. Xa kusithiwa umuntu umuncu kuzokusithiwa kumuntu onjani? Kukumntana ondibhalela apha kumba uthi ndimuncu. Nona phone send. Please come muncu. Akho nto ibonwayo kuviwa incasa yobumuncu bakhe. Yho, yanzulu ke le ithethwa ngusana Sibomvana, hayi inzulu sana, ndiyakuxelela. Hayi bo. Ungena phi sona Sibomvana kule nto siyithethayo? Ndibuze wena kanye ndibuza uqhakalakhe. Wena wona ngalobona uzodlala lapha. Wena. Ayondawo yodlalela le. Phendula indaba zami. Hey, bani nditho ngusona Sibomvana uqhakalakhe. Ewe tata, kodwa ke unyanisile. Ukubhadla kona ndizalwe nako. Imbiza emnyama neketile emnyama zingalwa ngobumnyama kwazo. Imfene nemfene zingalwa ngobubi bazo. Buze emqaleni kwethini. Buze emqaleni. Uba lo mqala uphendula usike ngeboss. Cha. Umuncu nomfene uvela into ndithethayo. Ndimbika kade omuli. Nyanya. Insiyaphi? Yathi imbiza umnyama ketile. Oxam bayaphaqulana. Usana Sibomvana ngowalapha tata. Nobungamphika ngumcephe ucandile. Mbi ufana nawe, umuncu ufana nawe. Uyazazi nezo qhakalakhe? Uyazazi nezo? Ewe ndiyazazi nezo tata. Iindonga zinendlebe, akho nto ifihlakala kude kuphela. Mntajarha kudala ndimbona ngathi mbi ufana nawe. Hey, ngumhlolo. Uyayixoxa ke naye. Umphendula into bana kwakutheni ze ngumtatakhe mhlawumbe. Uyaziva indaba ne? Uyazazi indaba umuni. Democracy.